Pa 16 tango kweli ni sajabe kumata voterati. Basi ndio Nagose Occupy Reborn. Kama Dubuti Mudubani. Mwanga mkona endi Mubandi. Kuyamba. Ndio sanga kwambi. Kuona. Debugoye. Kama ndo sanga kwambi. Kuona unyinyo teo. Sinane before I hear. Yeah, happen. Put in Wakompodo and Baba Agenda. Ndugu zangu mandikono aje. Mandikono? Oka nani zato. Kama so ile ni maukona ni kwambe. Nikafika kwa agenda ni mali basi ndafika kwatu kumpodo. Ndafika kitu sokali kumpodo. Choncho ndio pana kwambe. Kodi mabulangano na wani fasali moi panghanha itale ini nako kwambe kwa mrani soy nikozi ya mrani soy ndikana mkope zangu usanga ndikuzoa kujitu mrani soy bibi moye kwa maso ine nako kwambe ine Nabrakuno, Wipikeze, Kanukumusen, Puriba Segma 16, the Nigistan, right? Takiku Kwambi, maybe the biggest in the history of this country. In Ginapomena, Payman Suachiri, of President, Tiswaka, Zinto Giwili, Dibibare. Kayamba, number one, Dufra Kuchosa, former Roipa, Lord MCP. Takui, Dufra Commander, Zipo Rasopano, Radi VP, Afodi, Dispan Lina. Dibibare. Yosana Wande, Monga Nanya, President Estonia, for August 2018, after the next, Nana Georgia was given one day. If Malawi is not careful, one day, Evo will rule this country, and Malawi will be held hostage. Mukupulika Kingereza, Mukupulika, I know everyone here speaks English. So I want to know put up on me. For now, going to speak English, that is Sama, Zikoina, Antoipa, Azama, Zikoino, the boy Samari, Laka, Kapo. De Maunado. Ukafu Mpawi, Ukafu Wanja, Ukafu Zunzidwa, Ukafu Bana Ufu, Kudumu Huyangu, Ukumanjira. Umuende, Ukumanjira. Unepa Intaneti, Ukumanjira. Ukafu mena. Ndiye nani ya kuditlaka ukafu. Ndiye ile na kutua kuna September 16th.
ndikupromesani hivyo zenza manga ziko ino kuzikhale ziko hapo ino wokomela anthu onse osati munthu umodzi kapena mtundu umodzi kapena mtungo umodzi ayi ndilimoye onse muziko muno akhale usangala monga naona report ya the United Nations inayokuti kwa maiko 193 Malawi the number 2 anti-Pakistan komanso ombe Pakistan anthu ali chisoni kwambiri chisoni cha njala chisoni cha umphawi kupata nyumba kupata ntchito kupata chakudya kulepha ana kupita ku sukulu zachisoni kwambiri ife tilele manifesto yake kuti kuyambira September 16 secondary school ingakhala yaulere yaulere ndimakolo ndikadapula limakolo parents amene sakutenga amwana kupita ku school ingakhala naye amene ndilimoye lonto kayimba manifesto yatsopano muChingerezi muChinyanja ndiye muchilunguka about 500 pages ndikupempha kuti muwerenge zimene tayimba amene pali zosiyanasiyana zimene tipakulipange muno Malawi kuyambira pa September tifuna kusintha dziko lino tifuna kusintha monga zizachuma pakulichuma chichoke ku central government ipite mbizi mwanzo rural areas ndalama ichoke ku central government ipite mali ya amani kodi DC yonse ikhale ndi budget ndi budget imene azwa misewu masukulu yosiyanasiyana komanso azima ntchito anthu amizimu kuna anthu asapile kutali ukapula ntchito ayi sonyo ndalama zimene matawuni zipita m'mizi ziliwoye zimenezo ife tikufuna zimene pakuti zichitike tafuna kuti tivote ndikudziwa ena anu munagulitsa mavoti anu makadi anu mungakhale munagulitsa mungathe kuvota dzina lanu lili mukaundu wa muno mupite kuti ezinanga mupita amene mukavote tilikoye ena munayandira ndalama ngakhale mwayandira ndalama akakupusa ndalama zozitenge tenga ndalama koma musavomere musavotere ndalama zanu ndi zanu za misonkho yanu ndinakupasaina kulimba buyeni etepo za misonkho yanu ndamumezo ndiye musavotere chauda kupusa ndalama yawo muvote tifamfuna kuti Malawi akhale wamtendere komanso apite patsogolo monga nanena 2019 kuti ngati mupha chilunguko muvote DPP ngati mupha patsogolo DPP ngati mupha kumbuyo ndiye musankhe ena mfanizira ngati mupha ufumu mtendere musankhe DPP wangani mupha nkhanza kapena nkhondo musankhe ena pambuyo zimenezo ndiye munawatu 2019 munawakwa ndikuthamanisa ine mwachitongo koma that's okay ndakakhuza ndikupona ndakakhuza
Somatingane, Kurum Sabos of millions of September 16. Mutafanya sa mistake na jamu kwa September 16. Mtawata kutu nikabora mezo, ndokimanga 4. Kimanga 4 basi, unawatikondi, kabadi ndi, usabda mezo, wasabuda, kantransmezo, Jonjo, tukapila kunzozo, hayata, tukuzo bando, Zimbabwe, Tikadawina, like this celebration, there you go. It's like a celebration. We hung on it. You go come up on the Lord Georgia. We go and say, that's fine, all right. They are bold, I say, when we don't bring out the care, go and be on, say, sit along, sit along, sit along.